Brian Llewelyn a'i ferched. Cyntaf o Fehefin 1976 oedd y diwrnod mawr. Dechrau busnes fy hunan. Prynu fan a'i llenwi â nwyddau fyddai'n ddefnyddiol i ffermwyr a phobl mewn ardaloedd gwledig. Roedd y dewis yn eang. Sosbenni, llestri, dillad gwaith, bilwgu a bywelli, cerrig hogi a phob math o gymysgedd defnyddiol. Roedd fy ngwraig am unne a'r tair merch yn byw mewn hen reithordy ym mhlwyf Pen y Groes, ger Crymych. Roedd Brenda'n cadw gwely a brecwast ac yn gwneud cinio gyda'r hwyr. Felly roedd ychydig o arian yn dod i mewn. A minnau'n bwrw mas yn y bore mewn fan, a mynd o ffarm i ffarm, yn gwerthu'r nwyddau gan ddibynnu ar garedigrwydd y ffermwyr am fywoliaeth. Yn y cyfnod yma, roedd pob ffarm yn cael ei ffarmio, ac roedd yna groeso ar bob aelwyd. Bydde dechrau nawr yn dra gwahanol. Ffermydd gwag wedi cael ei gadael, a'r tai yn nwylo mewn fydwyr, a'r croeso wedi ei gladdu. Mewn llai na 2 fis wedi dechrau, fe ddaeth haf sych 76. Chi'n cofio Steddfod y Llwch yn Aberteifi? Ffermwyr yn ymdrechu i gael digon o ddŵr a bwyd i'r anifeiliaid, a dim amser sbar i ddim arall. Ar ôl 2 flynedd, roedd y busnes wedi tyfu'n eitha da, ac roeddwn yn dechrau meddwl am ehangu. Gwerthwyd yr hen reithordy, a phrynwyd garej ac gorsaf gwerthu petrol yn Eglwys Wrw, rhyw 5 milltir i ffwrdd. Roedd y merched, Rhian, Hafwen a Sian yn ysgol y Preseli yng Nghrymych ac wedi cyrraedd oedran i fedru gweithio yn y siop a gwerthu petrol ar ôl ysgol, penwythnosau ac adeg gwyliau. Fe orffennwyd â gwaith y garej, ac fe aeth o mewn i werthu nwyddau ffensio, clwydi ac offer at drin gwartheg a defaid. Fe fu cyfnod pan oedd grantiau da am ffensio, ac oedd gyda ni 6 o fechgyn yn gwneud gwaith ffensio yn llawn amser. Buom yn gwerthu beics cwad a mowers torri lawntiau am gyfnod, ond erbyn heddi, pwysleisir mwy ar offer ar gyfer ffermwyr, a dyn ni ddim yn gwerthu dim sydd yn cael ei yrru gan injan. Felly does dim yn torri lawr, ac mae hynny'n lot llai o straen. Mae 44 mlynedd wedi mynd bellach ers y dechrau, ac mae busnes Brian Llewelyn a'i ferched yn dal i fynd yn gryf. Heddiw, rydym yn gwerthu drwy Gymru, yr Alban, Iwerddon a Lloegr. Hefyd, rydym yn allforio i Norwy, Ffrainc ac Ynysoedd y Falklands. Mae gwaith y swyddfa yn dal yn hen ffasiwn. Pob anfoneb yn cael ei ysgrifennu a holl waith y ledgers yn cael ei gwneud gyda Pilot VS High-Tech Pen. Yn anffodus, neu'n ffodus, dwi ddim yn gwybod sut mae dechrau cyfrifiadur neu stopio chwaith. Mae pob siec yn cael ei sgrifennu'n Gymraeg, ond mae yna un banc yn Stoke-on-Trent sy'n ei gwrthod am ei bod yn methu deall beth sydd ar y siec. Cymraeg yw iaith y gwaith ac hefyd ein cartref. Rwyf yn ddyn ffodus iawn, wedi cael cydweithio'n ddyddiol gyda'r teulu am dros 20 mlynedd, a bron a bod yn gweld yr wyron a'r wyresau'n ddyddiol. Teimlaf fel hen iar a'r cywion bach o dan yr adain. Mae Rhian yn aelod y Ferched y Wawr ffynnon groes, a hi sydd yn y siop a'i gŵr Mark. Mark hefyd sydd gyda'r loris ar y iard. Mae Hafwen yn aelod y Ferched y Wawr Mynachlog Ddu,
ac mae ei gŵr Brian wedi hanner ymddeol ar ôl treulio 5 mlynedd ar hugain yn gwneud gwaith da yn rhoi tafarn chink ar ei thraed, wneud yn boblogaidd drwy Gymru. Mae Sian, ei gŵr Simon, yn bartner yn y busnes gyda fi. Simon yn gweithio ar yr iard gyda'r loris. Steffan, ei mab, yw'r super salesman yma y dyddiau hyn. Darllenwyd gan Ann Milgoe, aelod o Ferched y Wawr Llanybydder, Rhanbarth Ceredigion.